Pamiarsa, kawéntenan panyuluh basa Bali mabuat pisan sajeroning nglestariang sana nglimbakang basa, aksara miwah sastra Bali. Malarapan pamargin sosialisasi saking para panyuluh, kaaptiang sida nangiang manah para yowana mangda sayan seneng mlajahin basa Bali. Guru Besar Antropologi Budaya Profesor I Nengah Dwija maosang, pawigunan basa, aksara miwah sastra Bali ring tengahing yowana Bali rauh mangkin kajantenang sampun becik pisan. Parindikan puniki kasokong malarapan kawéntenan panyuluh basa Bali sané konseptual sajeroning nyobiahang basa, aksara miwah sastra Bali pamekas majeng yowana Bali. Pamargin puniki kaaptiang nangiang manah para yowana antuk ngamiletin makudang-kudang wimba miwah parikrama sané mapaiketan sareng basa, aksara miwah sastra Bali mangda sayan ramia. Lihat dari fenomenanya, penggunaan bahasa, aksara dan sastra Bali di generasi muda cukup bagus sekarang perkembangannya, karena kan satu dari program pemerintah ada istilah penyuluh bahasa Bali ya, dan itu satu-satunya provinsi di Indonesia yang memiliki penyuluh bahasa Bali adalah Bali. Nah, jadi secara kontekstual penyuluh inilah sebenarnya berperan penting dalam mensosialisasikan bagaimana pentingnya peran bahasa, aksara dan sastra Bali di Bali gitu. Sehingga anak-anak kita dengan pola-pola itu bisa disentuh dengan sempurna di daerah masing-masing, termasuk desa adat. Dan inilah yang menyebabkan kegairahan anak-anak kita untuk mengikuti berbagai lomba, kemudian berbagai kegiatan yang berkaitan dengan bahasa, aksara dan sastra Bali ini menjadi sangat semarak gitu. Pamargin Bulan Bahasa Bali warsané mangkin, kaaptiang sida nincapang pikedeh para yowana antuk mlajahin basa Bali. Pamargin puniki pinaka pahan saking Pemprov Bali, daweg kapimpin Gubernur Wayan Koster, sajeroning nglestariang basa Bali. Manut dané, perguruan tinggi, sekolah miwah krama désa adat sampun becik antuk sinarengan mautsaha nglestariang basa Bali. Sadurungnyané, basa Bali kantun kadadosang basa nomor 3 sasampun basa Inggris miwah basa Indonesia. Profesor Dwija mapangapti rauh pungkuran basa Bali sida kaanggén basa utama ring Bali pinaka basa ibu. Ekayana miwah Saputra, Bali TV.